Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne. Ndayazi abantu bane-reasons zabo fonini ezibhadlileyo. Omnye waklikha kweza link zamantombazana ahamba brutes, ngoku uhambe sithi i-account yakhe ihackiwe. Suka fonina ukho that important, ngubani exesha loheka wena? Ubhatyazile qha wena waklikha kweza post ufika uthegwa kuzo nezinye izimenxe eziyi-99. But ke asikho lapho namhlanje guys. Umuntu makalokhe uFacebook wakhe xa izive efuna andimi phambi kwakhe. But hayi khona mtshana, stay the fuck away from eyami profile ife yakho ilokhiwe. Soze kaloku fonini xa ungafuni mntu kwezakho iindaba phuma kwezabanye. Ifana nezazimenxe ze-private account phaa ko-Insta, umntu akufolowishe xa umfolowisha back ithi requested ngongathi nguwe usukele esi simenxe. If i-account yakho ilokhiwe ngasikufacebook nezinye izimenxe ezine-account ezilokhiweyo nibe important phaa kude nonke. Soze kaloku uthi gabhins left kweyami ipage ufike uthetha unothanda kodwa yakho ilokhiwe. Ifana naphaa kuWhatsApp laa nto leya, uba usezazimenxe zihayida istatus nawe ngasungasiboni esam automatically. And futhi ndiniphungulele umthwalo shem, because if ndikhe ndafika kwi-account yakho ilokhiwe andiphenduli nezo comments mtshana, uyafana nothetha yedwa. And if ucinga fama unelicense okhomenta ububhanxa kum ndiyakubhloka straight mtshana.